Cha salo 17 gulagati Tripura Motha Block Committee ni bisingti borgani dawi mona muktang khainana na hari thi kaisa bosong tungsa Tripura sorong bisingo subas laimani yak kolok mungo ongkorka amchani no Tripura Motha ni andam manab development ni team o salo juda juda village council tongnai sugian khungcha nokungni thani thangri chubachuni yak phologoi rikha borni bodo o chubachu manai ro cancer bemar manjak silchora hamia naijangna bagai Tripura koisa krei te December talni tham salmaribo Tripura Motha Delhi thangpuru hemarang robai chaprok jagai sakter nai ro o salo chubajaknai horok charni mung ungkha pekwajala village council tongnai talok ni debroma Pramodnagar village council tongnai Shankar debroma Chikunsara village council tongnai Anjan na debroma JK Nagar village council tongnai Sombur debroma Bishu debroma West Jarol Basai village council ni Amrit debroma Hiren debroma Hirapur village council ni bororo o salni salsaromo iluko chubachu khaitani 17 gulagati block committee ni adamro phungni damchi tampuru simi ongkhre krung krung amsayo thangei sarikni dambrei jora lokus hamkrai ni samong khaigya oro manjakha Tripura Motha ni young energetic leader Manav Debroma te Sibajola Tripura Motha joining chairman Rakesh Debroma Tripura Motha district president Amrit Debroma no khobui block president Pradesh Debroma te YTF ni member kok narak thani Tripura Motha ni dynamic leader Manav Debroma saka buskango bugrani Greater Tripura land sanmung no muktang khaina thangke puila dopani chugya tongnai ilukurok no ma subathai te buskango teibo obotei khai chubanai bo teibo kok manjui saka je bororok chugya nukungni cancer manjak bike accident engei sakhamya tongnai baksake bo sakham nago klaijak borokno bo a salo chubajaka te buskangni salobo mohati kheno chubajaknai wang suma to kuno krei seng Tripura Motha sini bobagra dagi oje je sugyarangna je sengmansak tamkha choima chubari hanai haigana seng tini emna tabak kitikalem para no Jekanagar bisi sak hayang mani balukjak ke seng chubana bagi felekya sini 17 nong gulagati block committee oro seng ekloge no je masa subalan hanai seng tini subalakya subama jaga oro phaiman jaga sini block president Boronggunang Pradesh oro Boronggunang moti tai Junani joint chairman tongo Boronggunang Rakesh omakeno YTF rok tongo hake seng dol ka phai subalakya ke oro simia seng sajengo bo subai phekya je jago 3 tarik sini Tripura Motha ni borok bujaka 3 tarik horo bokorok phatika baksani kangkhung bekanang baithangka abono seng subaka busango sini Hirapuro tongo sakhami rok bono seng subanai ke tai thei thangjak tongo 13 din tangnani abrong seng subalanyai seng amakena 17 nong gulagatiwo bobagan dagi mungbai seng je mansak subai tongo busango seng hakin subai thanai tabu jati koita bisi suba jamanglai saichengo subaka West Jarol Basai bisi tabuk Jekanagar next thanai Hirapur bisi ampurake Jogaibari bisi amakena seng tini tekha tongo Chikonsara bisi ta kaisa sangnam sar jeta tabuk to kobangma chini borok chini Tripura sar kobangma chamung krei nungmung krei bung tong obrong ke taw mansugui tong te busango ma subalai thangai ni no mahero ta wansuk to seng to je mansak subai tongo abo bai to permanent solution khaimiya sini edisi hapang tini phaikya phaim pono borok je mansak chetogui tong কিন্তু edisio je obostha fan rohje bagai sing abono bukhamu sungphano khaimeng tong abagina bubagra sauje ekta make subananke ekta na solution sinti barsan subanani gerati parlen abo sing gerati parlen sanima tongo gerati parlen mankese sine ekta permanent solution abor sing je thimot maima se ya thimot te mane no sing kamke nogo nogo puchiri mane tofano tabuk edisi hapang family yagulo ba sin Tripura Motha rok sing je mansak sak ranglai ba kisa kalas khai sing subai tonglayo kha ko sing haken subai thanai ti wan dabo ti roma koi bosor khana ni ti deros ro herong dia bosor kha ku da ka bu ya ho ro na ho ha han chung ta ka wasta se na ne tontor ko operation borok khai ka or khorson ka shilsor ka silsur thang khai ka rang ro busrok bai ka rang khora 2 lakh ni hor wa kha obo baki operation khai ja kani ni o de boti boti ka rakha te ke ra nai yang khse te ko singo jar la ta ga bohok ka pi ka ro aro bi ken kong sa na aron bekang no shot thepai ro
nin buk teper kata bidat kaisa nin mungka ojai dia ha ojai dia ojai dia borma nin o kami ni mu ya korjola pe ko jola tini no coba na phai nai rok no nang tam sana mu jong bahai rok ma dong kha nin bukha rok to suwa kha ka hono khatan wa to hai dia kaisa kri orang no suwa kha khong ni kan hai dia on tan kaisa an da ka nung ke tabuk sajo ti mai rok kam ke chai wa jong te ne ka hon sai ya ma ron ji ni sai ya ta an dai lo hai lo ta o te jinis ni muko nin boyas busur rok khana esun kan ni 45 dong 45 rok kata na ne sil to thang operation khai mani koi mas rok kha ta nok people khai mani ta der mas no orang kata des mas rok khana mane khai drop operation apro ke bonon to suba kha suwa ai ka ta kha ko ki se na ka so ta ani je ko no ra ka song ko ti ki sa war ka ma som ti khali rok mana je kata tabuk to non coba sar khai nani khai leka ni mung tam si sa kamu ojai dia ojai te per mana ni nama tabung kha hah tamu bini rugungge mana kaisa jemon totrawo mani jemon cha kaisa atki tom hai bene bere chimun chai chungta abon bini somicha mana onyo yang tola sori body ga joto ga bina totra chimun somicha koi mas koi ko borok kha ma bini jeng mani moten ke prai 10 11 mas to ko mai kasa ke singke busu umur khana umur prai 45 50 naro hospital ko thang jana hospital talang ha ko hospital thang ke joseph hospital ngo private doctor nge bubindro doctor bai taisa ke tam rok tai mutai khnai rogo joto ja thaka kono mutai rogo ke buni mang chata muni musle ro acha ke tam rok mane hospital doctor tam rok sakan no hospital doctor je ja kaisa thangmani joseph hospital nge mane kaisa bisunga bothrai tongi chau ngang jaga bothrai nya operation khainang sabne bo naiya ama bisunga no kaisa bitiro ko bor tebla oboin komi thangna abor kuno yang chau ke ta ke bisna o basai maya মানে 5 মিয়ান হনি মাতা ko phungni 11 থেকে 12 jora baso tai saring keno thuitungta mai rok sai jamat mai chai mar kom sai man খুব কম মানে যেমন 22 টং রক মা হাইছি মিতা কাইসা ni babu ke to tong বাবু তো ni babu ke tam rok phai বাবু খালাই বাবু অনেক বিপদ খালাইছে বাবু আগে গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট বিন কিছা বকর ডিফেক্ট নজা ni ma ke tam ni mani mu অঞ্জনা দেব ni ni khai মিথুন দেব না mithon de bor ma ni nang kai sajala ko ma sada ani जों दुई बाइ आगाव खरा आन कगि जङि को bahai rok ma tong tini coba su khaina rok phai जे जुब ज खैबा त आं मागिन थाखाय नायो मा मानानै होन तफनो किरिमा लाचिमाय कुनु साना नैयासो फायता ताबु आन्दारा सावनाय त खुब mane bukhawo arapna nin parani mung rok ma लख सदर पारा ha लखन सदर पारा busu wa dok lai एक नम्बर वाट okay nang te coba su rok nangi jatong যদি সম সবাই ইংয়া কত তে তফানানি lukurong thani mo ke ni te coba su nangi tong ta khujoro tei rang puisarung bepar okay yes iki sab hamya ani nongni kan babu hamya cancer rok manjak mas kaisa babu cancer hospital kalaijak bo hospital tabo cancer hospital cancer agartala agotala wa singke tabu mas kaisang ka mas kaisa kaka ta sing sarson khai bolo persi khai khub bor subo mambage ang oni bong hamai maru mane asa jotai bong na hambaro ang asa sana motini asa ka bong na hamjaka geri somoy mamani bagai ang bong na kahka hamai asuk bai coba su teblo nang no na asuk bai nang na borok to tabuk sa saka mane osuk bai nyang ke tebo suba nai hini sago ke borok to tabuk je mama se joti borok ro khaika je parisak tebo na ke borok suba nai hini saika lukorok ni thani o teblo coba su rok na lukuni thani ang omon ko nyam sungo mane je ani je condition ba an baboni condition na sigei ba kebo jodi khairunga to hanke suba thung ang lukorok no asuna nin babu ke mas kaisa da hospital na kai abon sa chang tebo abon se sekang an babono oldi silchor talangkha silchor talange ar narangma yangai hamyangai cancer hospital body khaika tabu ke tam khaijagi to ne check tabo sa kungang ke seka sa khai tongo oi tabo kungang ke oldi mas kaisa kaka tabo oldi doctor sarjak 2 থেকে 2.5 mas nang hile busuk rang rok nang no emon rang ke emon to cancer ni ko to abo to busung semono joton semono 4 থেকে 5 লাখ কম হানি নাঙ্গো tabu jati busuk thang
thangana tabuk sajorti sini bagan rok ren markha jaga rok ren markha reya koi tabuk sajorti lakni upor thangke nin babun mungkha an bambu mungke hiron debarma hiron dia perma na boyas busrong kan umur boya singke oi 50 toka kha ke nogo ke sap rok tongai bono sobai tong ma herok ta ani nogoto tabuk sajora toita darabai angsini no sung basak khurungni babuni darabo subai tongo ang subai tongo joto nangmani sing darabai no bagan sapan rok salaya kunyo sing ren rok di babuno nai tongo o kami rong mungkha ni ani o kamni bu mungke hirapur sewa dok umme hirapur sai number 1 nin mungkha ani mungka sonjay debarma bahai rok ma tong tini soba sorok mane tinang suba somani makanan bekas rangjak ani sarjong song kai ani je suba mani ang makan khas rangjak tong thujaka ani block ni president district president takajol political party ni district president rok phaisok paiman bagai kesini zonal chairman sarake song phaisok paiman bagai saromrit sar pradesh song phaisok paiman belino tong thujaka ang belino hamjaka nin babu langma soi o sungsar kalangmani abo kai busuk rok kha busuk koi din dong o ani ama langma somani ke shoni bani horo 10টা 50 মিনিট langma somang oke ang koi din kha tini bai 6 din sal busuk 6 din kha na ang kai 13 din dok kai busang ni ter din buskangni busubani din oke tam rok ngai langma chokha emne ki ana man bisi boyes bongkha ke buni sakbu belani kisa hamiani baginai langma chalangkha bahai rok ma tong tini soba sorok mane belani khatong thujak ni o kami no mungkha o kamni mungke nidan kopra para ke bo bisi klai maka promote nogor bisi pormo bisi na nin mungkha ani mungke bonoji debar nin mani ani mani mung hanke sita lakshmi debar busuk wa dok lai mo omong hanke 3 number 1 3 number 1